dymynu leim wythyn Ewropeaidd ac mae yn esiampl anhygoel o goeden. Tilia ex-Ewropea yw'r enw arnynt. Byddwn nhw'n edrych ar rhain yn hwyrach yn y tymor, ond am nawr mae'n dda cael gweld I heb ei dail. A draw man hyn? Felly, nid yn ei blodau eto, ond dyma ni un o'r coed ceirios flodeuog mwyaf anhygoel. A byddwn ni'n gweud mewn rhywych wythnos, bydd hi'n disglirio fel priodferch, anhygoel o fendigedig. Ac arwydd da iawn eich bod yn edrych ar geiriosen yw, os dewch chi o hyd I ganghennau bach fel hyn o ddytano, gyda'r streipiau yma ar y rhysgil, fel rhysgil allanol, sy'n gallu cael ei dynnu ffwrdd fel hyn yn gyfan. Os nad ych chi'n sicr pa goeden sgyda chi o'ch blaen, mae o hyd yn syniad da I edrych ar y ddear o ddytano. Peth bach hyfryd, falle gallai greu math o gemwaith ohono. I mi.